ndiyikiwe kulila mna ngoku. Kuthena ngathi ndizawuliloko nje kulo nyaka. Kwenzeke ntoni kanti? Andikholelwa mna le nto le. Ngeba ndithi ayikho into enje kodwa nantsi ndiyayibona. I-Chiefs ngoku ngunumber 2 isisusile thina sikunumber 3. Hayibo. Kwenzeka ntoni kanti apha eSouth Africa? Come and put a PSL. Hello, sis. Utata no tumela Trump. Lo we-Pirates is big president. Abantwana no Pirates the president. Abantwana we-Bhoni Africa yonke jikelele. Enkosi sis. Uhleka ntoni? Intoni ehlekisayo ubona ngathi kuyahleka mna. Ndiyakusola futhi wena noba uzapota i-Chiefs wena. Uzosuka kwazi office ye-PSL. Esisi ndicela ubuza mna. Ndicela ubuza uba niyazicheka na i-ID zabantu xa bezodlala egaming. Kutheni ndisitsho? Ayo-Chiefs le idlala pha. Ayo-Chiefs le yasisi ndiyakuxelela. Akodwa ihlekayo ngicela niyijonge ngenzeka kuba i-Real Madrid le ngicela nijonge beze ne-ID zabo. Udropile.